Songon i ma hami singkorna ito. Dia ulang manosong kami on gelleng ni. Kan poso nuaeng ni, umane. Kami ngerti dia. Ai, oh, i ma. Aja manggaruk hamu. Nga. Adong do tu, Pak, hulop, Pak. Aha. Nga, Bang. Gabes. Ah, nga. Om, om. Ai ndang iba na so ro ni haroha, ison anak ni biak hujirangi gor hamu. Au dila. Ai boi do na bolak ito. Ndang adong tahe ito maning na jumangkon ke santopak di huta. Aneng be boto amang on manang na beha singkor nami. Angke santopak. Mauliate ma idok hami angka bapa nami si Pitu Tali, si Pitu Tali tu tahe hamu. Olo. Martangiang inna namboru ma ni. Na paksa ma pesta ingkon na diri nami ma so di dalanan pesta. Ah, kira ni akan. Iya. Iya, kalau pe gokkon tang ro be tu ha. Ise manggokkon? Ise manggokkon be tu so? Ise, oh, so. Ia naeng ma gajion. Faktor 100.000, asa olo usul mardada. Mardada. Oh, saut dong ko. 3 tahun nai, taon on songon nai ni ngomong. Aja nang ia kia ma. 3 tahun nai ma taon on songon on. Anggo songon be, betua pe ulu hami on. Dalan ia ke. Ai ro pe dalan so na binoto markareta, adong pe kareta so na ro sugarina. Binoto mamboan, ai adong mangalean iba kareta. Ai gabe boi pe marsiajar natuatua. Asa boi marsiat hami hu jalangan on. Asa adong hadabuan ni hulali nami to. Ima singkor nami. Ise i, ia adong pe sisanjompu to songon i, na i nga matua, nga lima kamponon ma na. Ase on ma huboras, on ma hudia. Nga matua be kopi. Nga matua be kopi. Holan na 20 kamponon ma ni. Jadi adong i 100 i ma. Holan i ma i, iba dugal-dugal hela ma mang, aso manggaruk hami. Ia adong annon tampar muse laho gaji-gajian dang i. Gaji-gajian ma molo sai karejo. Ro ma annon ulaon ni angka na galung na i huta an. Laho ma iba gajian, laho ma au marsual. Songon i ma hami singkorna ito. Asa sabulan do au maroda. Sabulan? Asa sabulan do. Iya, tardalani sa. Ai, iya, bedani. Jadi tu ho ma sabulan i boras. Gabes. Ima ni borong-borong ma i bagasan ember i. Godang ma binoan na boru. Iyo, aja ito ma mama ma iba tu. Ko sabulan ma. Binoan masih rasa pak. Asa boi sabulan. Pas ni. Iya, mani tu. Iya, singkorna. Unang berosong kami on gelleng ni. Kan poso nuaeng ni, umane. Jadi tutu tardalani tiap minggu te, bapak te. Marona laho pe jam 6 ma. Jam, ingkon jam 5 do. Iya. Jam 5 do iba. Iya. Iya, jam 6 pe. Ayo, oke. Atutu onan. Dapotan ni. Ndang dapotan be annon iba ke. Oh, lu ndang dapotan pe. Parminggu lagi. Ijai ma martangiang inna. Ayo, bro, dah. Ulah te kopi. Alah, udi dah, Mang. Bang, Amang, asal masih debang. Kodo, ama itu. Ale saya hasea ma ho da, Bapak. Oh, na, bro, dah. Tanya, kau mai dah itu. Oh, kuali, na. Tahu dah, Bapak. Oh, na. Lama. Lama kamu son, berdalam kamu dah itu. Oh, na, bro.